E tusa ma mea tonu na tutupolu tusia le tusia mamona. O stasi mon mau ia Yesu Keriso. O tele lo popole mo tatou tangata. Ua o nau mo le manuia o latou agaga. Awa o i latou i upo Isaia. Ma la haunga atu ia i latou lo latou manuia. Ua whaali mai e le li ia te au o i latou e sa Yerusalema le mea tatou o mai ai. O fasio tia ma ave whaatangata o tawaina. E ui i lea, ua whaali mai e le li ia te au o le a latou toe fo i mai. Ma o le alofa muti vale o ia ia te i latou. A o ina latou o mai le mamulama o latou tongiola. O la toi whapotpoto whaatasi i latou i lau le ele o latou tofu. Ma e tele mea na tautalangia le perfeta o Isaia. E mawhai on whaatau ia te outou. Ono outou o la inga o Israelu. O la whaatau nu e le li i le atua na whiangainga na whaia e ia na whanau. Ma o le pongaile nei, na tusi ai le perfeta ia mea. O whaitau nei mea, na i outou i loa nosi whiangainga o ia ma la inga uma o Israelu. O ulo o toi loa, e ui na vai o tatou tino moti. E ui i lea, o la tatou wa ai lea tua i o tatou tino. O te le malamalama. E mawhai whapewheo na vai o tatou tino moti, ai o tatou tino le a tatou wa ai i lea tua. Ona he pei ono o mai le oti i tangata uma. E te tau ona iai o se mana o le toi tutu. Ma e te tau ono o mai le toi tu i le tangata ona o le pau. Ma na o mai le pau ona o le solitu la fono. Ma taluai ona ua pau tangata. O lea ua vae se ai la tau mai luma o le li. O le mea lea e au ona iai se tongiola e le ngata. E le po toe o le atua, malona alofa tu noa. Wa whauta whai le toi tu mai le tino. O le apu leo tato anganga ele na a ngelu na pa uifo mai luma o le atua whaavau ma avea mti a Apollo. Ele toi tu mai. E le sili ese o le anga leo le tato atua. Ua ia saunia se ala mo le tato soso ese. O le mea lea e au i le oti ma se oli on ta tala mai ala ua tangata oti. Ma e au ia se oli on ta tala mai ana nganga whaatangata o tawaina. Ma e au i le tunga mau, on ta tala mai ana tino whaatangata o tawaina. Ma o tino, ma nganga o tangata o le ato e fuata ia, o le tasi i le isi. Ma e whaia le nei mea i le mana o le toe tu mai o le pa ia e toa tasi o Israelu. Ma e fio mai o ia le lolangi. Nei e mawhai on whaaloina ia tangata uma pe a whai lato te whaalongo longo lon si ufonga. Wa whauta e mawhtia o ia i ti ngao tangata uma, i oe ti ngao tangata o la uma. O tane, o whawhine, matamaiti. Ma e mawhtia o ia ele nei mea ina ia mawhai o nao maito e tui tangata uma. Nei mawhai tangata uma ona tui ona luma le naha so tele o le whaamsinonga tele. O ia polo ina tangata uma. E au ina lato salamo, ma ia papatiso i lona suafa. I le whatuatua atoa i le paia toa tasi o Israelu. Po le ale mawhai o na whaaloina i lato ni malo le atua. O i ta alofa ia te i lato uma o e oti i a lato angsala. O na alato e fo i atu i lato i le atua ma vaai o na fofonga, ma tu mau i a lato angsala. Ia mantua, o le mawhauwhau whale tino o le oti lea. Ai o le mawhauwhau whale anganga o le ola lea e whaabavau. O te fia tautalati li atu i ati outou. Ai o le aso ata e au, o le au tau atua i ati outou le toenga o a opu. Amen. Amen.